chimashine chaba MC abankonye tukabona chigreda 15 chi excavator 8 chirora 5 chishoberi 3 chitipa 20 edoza AM elolonda ibere sprinklers ibere toolbox abantu bamendu twalisendiye lero nalinda kuoneka kabisa among the constituencies that are across Kipara. Aba mmoja mbona. Ina terega, tulikuwa tukoweka character kama constituency. Kumekishwa na kile ward. Wachoka nera beti. Wengine matata to ward ya ere. Eto kuweka chigreda inye. Chicks kabeta inye ibere. Chinora no chinora ichisano imokre ward kera chibodi sano tayari chikolekane na week. Yes. Within 1.5 months usiengima chipara chosipi chirichiko igoro montegero chirichiko igoro ekatu akore na chiwanza kwa igoro ekera bono iga para chweteka amina o mana muna seitoga machoke barabu Rami telia. Daraja nchoro.